Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omorobori okobwatia nabo okorigerigwa na kera omonto. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani. Tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore. Bwabokire. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV, karibu sana ase omoroberi bw'ekoro yaito ime y'Ensoko TV yao namba eyemo y'ekegusii. Ase boigo toikaransa ase ero yao kwanyara koba kweneki ng'a nkonyara ore koba kogwesemia na konyara koba gokomanya ngai omogusii aruete ngai omogusii akogenda naende nchera ki omogusii ararende obosera bwaye goetera korenda egekoro giaito. Rituko ria rero ase omoroberi oyo iga nigo torache koba tokorigereria anene mono enyangi y'omogusii. Naki enyangi y'omogusii yare gokorekana? Bitambokero ki biare koba bikogenda? Omogaka arache koba gakong'eresera igoro y'engwana y'ekerorano. Rieta ria Nyariki Stephen Embunde. Genderera kobwatia Ensoko TV torikere chiujumbe ase enamba ere ase escreen yao iga abwo. Naboigo torikera chiujumbe ase emitandao yonsi Ensoko TV. Nigo mobegete omogaka Mengo Onyancha. Oyio orache koba gakong'eresera, naende orabe omogeni oito bwe rituko ria rero. Eye nensoko TV togenda, tiga toende ase omoroberio gochakera bono goika omweri. Mbuya mono omogaka Mengo naende ase ogwancha gokwana naintwe. Enyangi y'omogusii naki yare gokorekana? Mbuya mono ase erieta riane James Mengo Onyancha. Erio obosabiki na headmaster. Aiga ngocha tore twasangia abanto bagotoakera esimi batotebia ekepindi eke kegenderere. Headmaster. Eh. Nabo abagusii na ababaki. Bono bono korwa abwo, banto babeire bagototebia ng'a ensoko nkobere gotoorokereria amang'ana aya akoregete kare ayakorekire kare, naende yatoragera ng'a naki omogusii togochi kogenda komenya gochia motwe igaa. Igo bono ntobwate oyominto Ogembo, oyominto Ombaki, Hassan Ombaki, bagotoa amagoro, na George Ondicho korwa aaria ase akorokwa Busia, ore omosikari omonene, na oyokorokwa Rasito Nyaega Nyamboga, ngotoa bare pongezi sana ase ekepindi eke. Nere kwarora ochakera amakwani. Ayio tari makwani, eyio ni congratulation. Eh, inki enyangi y'omogusii? Eh, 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 eh. naki enyangi y'omogusii? Enyangi y'omogusii, Eyio oyio noro omochakano bw'abanto, engencho y'okonyuoma neri ng'a okogendereria gw'egesaku. Bono omomura gakinire, abeire omonene na omoiseke nkona gokina are aria, korigia barenge egesaku keria gekonyuomerana, abanto abamo mbare konyuomerana. Omomura kabeire omonene, omomura agochaka gokina korwa omoisia, obe omomura. Obe erabera, omanye korwa ekero abeire omomura kabisa obe Erabera igo naki? Erabera Abwate amabere? nomonto eh eh, erabera nomonto bono oetanirie oboisia ogochia kobwata obomura. Eeh omonto orare okorara okorara gesarate orarende chiombe gesarate bweka, eh obwate emiaka gochakera emiaka ikomi na etano etato mpaka emerongo ebere na ebere. Oyio na omonto ore erabera kabisa orabwate eng'ombe buna riria twakwana igoro ya okorasa. Abwate eng'ombe iga abanto banyebwate banyerase, naende omanyete gogoatana nebinto, okorora chimbori chiabo achiatanane korwa ase echinde ime, oyio nomomura obeire erabera. Okoba omomura kabisa bono, nigo abaibori baye bakomorigereria oboko. Ekero bamorigereria oboko egento gegotang'ana nekeriboko. Bamanya ng'a mochigete nomoseke are otoranyuome gocha ase enka yaito igaa ache kona gotoa amache. Omogaka rende ise omomura nere okogenda origia otebia omoiri oye, omotebia gachia onkwanere omochie oria koritora oboko ororo. Ekero bataragenda ekerorano bono, barabenda batoma ng'a toma echenge bono echi gochanchima. Gochanchima nokomanya ng'a weaknesses chi'omochie oria nchirichi, na obuya bw'omochie oria mborobi. Weakness abagusii bare kwanga nobworo, obworo na omonto tari gokora egasi boronge, weakness ende yaani oboreu bonde abanto bare gotaka komanya nobonyaka. Omonto agotiga riria kare abanto bare gotinyeria omwana amato, otinyeria omwana oruta nyaro, otinyeria omwana oruta nyaro. Bono rende omonto ekabira oyio onye ng'ina ore bo, bateba omochie oyio ntokonywa ime. Egento kende, nkoigora bare egesieri kabere, gose nkoigwa bare oteru isiko, igo ng'a abanto aba na bamanya nabaya, eyio nere ekorokwa echenge egochia gochanchia mimanye ng'a omochie one omuya togochaka twagenderera rioka. Bono ekero bakorire egento eki bono kiamana gocha ekerorano. Tintagete oragende ase ekerorano. Omonto oyo ore gotomwa, naki are korokwa? Oyo bono ogotomwa achie korigereria omochie oria naki ore. Nigo bare goteba ng'a nechenge egochia gochanchima. Echenge. Ee, lakini tari tari echenge ekoigwa. Echenge na egechuni gete kenge enchoke. Eroti ero ng'ai ekorwa? Eroti. Eroti ngochia tore ororo. Ngochia toro. Ee, ee. Bono Bono oyo oyo ere totarenda totarenda ase ekerorano. Ee. Ndio torabekana buya. Ase oyo ogotomwa gochia iga iga, oyo okwenda echenge kwamoroka, Ee. okwenda ochia korigereria omochie oyo naki are. Ee. Nkegori kiare koba naende Omomura oyo nere okomotoma, omomura oyo otaete kogenda ase inyiomo, nere okomotoma ng'a genda mondigererie gose Tari ne momura. efamiri ekwamua ng'a bono Efamiri ekwamua kwarorire ng'a omosike nyarebe. gete okabwate etabi gete engiya okare ase gete. Ee, Eh. abanto b'efamiri eye, gose ase obe omomura, na ekero bono bamanyire ng'a omochie gete noraria oria omanyete ime mono, nere ogotomwa ogenda ororo oteba ng'a binto biria mbuya ako ntwachiete, akogenda mpaka nonya ase bakwaga obori, orora mbuya akwaga, okogenda mpaka ase bakorema, moiseke oye tamanyeti, orora mbuya akorema, ogenda mwabo nyomba, orora mbuya arete rirongo, enyomba mbuya akwabusa. Igo oyio na omonto ore bw'eng'encho enene mono, omoanchi gwancha ng'a bono omoiseke omochie oria mbuya Ase ore. omonche omorigereria oria okorigereria korwa aria irongo noo abasubati bare korara. Aya, Abaiseke. irongo ne egenka buna oratebe ng'a nekoroba y'omogusii, noo are kogacha ebinto biaye bi'eng'encho mono irongo biare kogacha. Mbuya arete igoro. Abageni ekero bagocha gocha omware okobatonyera, ee omware ngogutwa ore gosung'unana na irongo, chinyambobe chikoranda. Nonya na enyomba chi'amagena nobo oragende osange chinyambobe chirandererete igoro ng'a omoiseke bono nare omochie oyo, isiko ndiabusiri inki ngakorire. Igo ebinto ebi nabio bare korigereria nobio oyio are gochanchima kabisa omanya naki omochie oyio ore. Bono oteba aria omochie oyo nomuya tiga toire chiombe chiaito ororo tonyore omoiseke korwa ororo ase korosia egesaku naende kere ekiya gochia motwe. Bono bamanya kobanga bono bamanya kobanga bono ekerorano, ekerorano na omomura okogenda. nabamura baye. Ekerore nenchera yende ng'a barorane. Eh, introduction. Okay. Eh. Bono omoiseke oyo tana korora momura oyo, na momura oyo tana korora moiseke oyo. Bono omoiseke origia abaiseke bamwabo bagocha komororisia omosacha. Na omomura origia abamura bamwabo bagocha komororisia omokungu. Bagenda mpaka omochie oria. Ekero baikire oo, nigo bakorera geita mbamanyire ngocha bare. Ekero barure egeita rende, oria okonyuoma yakobekwa gati, ekore omonto tano oria atamanye ng'a ning'o, omoiseke agotantana ng'a nori gose, nori gose, nori gose, bakoba either babe batano gose batano omo. Mono mono keria egekoro bare koba batano. Omoiseke oyio ekero arorire rende abanto bachire iga iga, ogenda osie obosie, na ekero agosia timineti ng'a igo tebangete. Mpaka abamura baigwe ng'a omonto nare strong, ngosiara obosie abanto baragere, gekogera boria mbware koirutinga. Bono ekero asire orosie erongori. Obosie kwabeka omonto omoria gina obosie tari tinga yarengeo, Tari tinga nensio, yarengeo, nensio, orogena nensio. nensio. Na ekero akobanga gosia akoigeka, gosia ng'a gwa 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 inche nasia. Eh. Nogoteba. Agosia mbori inki agosia obori gose nebituma. Obori bwochogaine bituma mbiosegwe na rogena oro rw'okoboko. Obori bware gosegwa bwochogaine amaemba. Na omwogo onye okoba ore goswagwa nekonu, oba buna noria okoba omonyerere ake omanya gosereraniwa iga aria. Orosie rende rikairo, ta esukari yaye kobekwa, omanya koreta rikairo riria rende abegete egesanda. Egesanda na ekerandi gechweriri kabere, egesanda eke naende agogesata korwa isiko, kiaba smart, kiabwenera buya kabisa. Bono oreta kabisa ochika na omosacha oria oye, omosacha oyio ne ririndi aikaransete eyero rogoro aa, ririndi na omote obutoire iga, okabeka inse bogeka, noo aikaransete. Bono omanya korwa oo, orete otugame nse, osiba osiba, omanya gosibia omogaka oye. Bono akomosibia ere omogaka oye na okobeka omonwa oo, na komera gioka, omosibi kabere gatato, omanye komobwatokera. Igo bono omwanchire. Abande bamanya koegwa rende erongo oria nabo na abaiseke baria bande banywa. Bamanya korwa obairana gochia sobo rituko erio Bono riarenge. batarairana gochia sobo, oyo ne eye nenchera eyemo gwantebirie ng'a oyo nomoiseke oria oancheranire ng'a oanchire koira omomura oyo. Bwanchire Tari konywa buna omomura Eraba oyo. rende ng'a tancheti, Eraba ng'a tagokiri, eh. tagokiri nonye nonye abageni aba bacha, tagokiri na mogeni oyo ocha, ng'aki ekoba? Abwo ekero omomura angirwe nkwangu bare, nonya na abamura nkwanga bare omoiseke. Bono mbiorokereri ki biare kworokia ng'a Bono bono egento kiaye kworokia ng'a omonto oyo tatwancheti, takomosibia rongori eria. Naende aria ase batacha, yakobwata ekiabuso osoa kwabusa ororo ng'a nonya na amabarataino chinyetagetia. Aroche ng'a bori bono ndokaria twarorekanire bobe ase omochie oyo na ase omoiseke oyo. Na omomura nere amwange, namosibie erongori eye naende atugame inse. Tari kogenda naende eripoti erane gocha ng'a ntotagete bono oboko obo bogenderere. Bono it's so funny. Aiga iga ase omomura omomura oangire, Eh. omo omoiseke oanchire, Eh. omomura oangire. Eh. Oretire igo ende iga y'erongori achie komosiibia, inki oyo agwente gokora inwe atamotageti? Ere nabo agosiiba, egekoera arwere sobo aria. Okogenda egento keria gochia korokwa ng'a egesabo nkeri gochia koba oo. Egesabo bono ekero oboko bwanchirwe bokoba, ise omoiseke nere okogenda mpaka sobo ise ise omomura nere okogenda mpaka sobo omoiseke, otebia oria korora aye ng'a bono nagosabire, ekio nigo gekorokwa egesabo, gochia korora enka yane. Erio bwebangire agwo bekire chiombe tiyari chigochia konyuoma. Bono ise omoiseke babeka rende etariki rituko riare gochikwa rituko gete. Bono ise omoise ise omoiseke oimokia abasani baye akobokia abanto bakoba nane, abamura ngotoka baroo batato na abanto abanene, bagenda mpaka omochie oria. Sobo omo sobo omomura. Egesabo giasabirwe kiaerire. Bono ase obe omomura, egento gegochia gokorwa negekwano, egekwano nokorosia rigori, tauri negotiation, baigwane, bamanye kogenda getii amo omanere chiombe. Goaka nkwenda bwango gaki. Eh. Egesabo ninki? Egesabo nogo nogo ogocha gogochika ng'a inchuo oche kore enka yane, nagosabire. Egesabo. Korwa rieta ogosaba. Negesabo ee. Inchuo oche korora enka yane. Tari komotebia inche inchuo gokoa chiombe. Nagotebia inchuo oche korora enka yane naye. Omogaka oria omanye egento ogochia gochia koina echiombe. Oira rende abamura aba bagocha kogamba, abanto bagochia kogamba chiombe rende, buna mogochia koigwana ikomi na isano na isato, ikomi na ibere, ikomi na inye. Ee, konya hukumu ya ya kirere etaracha, nokware gosaba chiombe buna otagete. Lakini hukumu ya kirere egacha ekabeka chiombe isano na emo na eeri, chiaisa na omonto omonto okonyuomera. Eyio na hukumu yabegetwe gusii, ekarakonya abamura rende ng'a chiombe kumi na nane keyia omonto ogocha korwa gusii. Ekabatiga chibe chiombe isano na emo na eeri, na ege na egesicho. Korwa abwo twaikire, oyo ochiire sobo omomura korora omochie buna atebigwe, buna agoika rende ngokwanani bare, bakwana rende ise omoiseke nere ogoteba okong'a chiombe kumi na ine, basukani basukani kiabatiga chibe chiombe ikomi na ibere. Aba bono bakwenda iga ase egesabo moino iga iga, mbanto ki mbanto ki bare kogenda? Aba abakorwa sobo omoiseke. Mbanto ki bare kogenda? Abaise moke, abaibori b'omoiseke oyo, omoibori, omoibori ise omoiseke, bamura bamwabo, na chikaseni chiaye baria bare bamwabo korwa kare, abwo bakogenda. Nkoira barenge abamura abake batato, ekero bairwe chiombe chiria nigo bagochia gochitema, Bono chiare kobekwa ngoro. egento nkere ndoche togotuma, omomura oyo ochire ekerorano ase esaidi eye y'omoiseke, eye omwanchire omoiseke, Omoiseke omwanchire. Aba iga family eye y'omoiseke Nyuma batarenda goichia ombeche iga, mbare kogenda barabwo bachunguse omochie oyo, bamanye ng'a omochie oyo ngento ki ore, ng'ai tokoira omwana oito omoiseke, efamiri eye yarenge gose mbanto barenge gose nabarogi, efamiri eye naki yarenge, babwatane bono ase ogoacha korema. Nabarabwo ngochungusa bare. Ng'ai bono eki gegochera? Eki buna ke buna ba barwoo bagenda, abamura baria bagenda, nabarabwo ngotoma bare omochanchini obo korwa aa. Omanyete efamiri ya ase obe omoiseke, nere ogende ochungusa omomura oyo, ng'ina are omong'iti, ng'ina are omotindi, ng'ina are omorogi, ebinto biria ebibe bitatakiri. Lakini goika yarenge ase omonto are omorogi na omorogi onde baigwane. Igo onye omomanyire korwa iga na korwa Ee, iga. nabo agocha komanya ng'a eraini eyio nero. Bono mwanyuoma na omorogi na omorogi. Bateba tiga togende Bono amo. mwana ki rende mochi koibora? Bono nabo bakogenderera naende omorogi tagotoka abwo. Yes. Bono gose egusii nebwate erieta erio, aba kero nkeri, kero nkeri oratebe ng'a kwarorire omorogi iga, erieta eri ndire ororo. Bono bachire ensemo Nabo iga. rende tanchima bare. Bachanchimire bakorire. Ee. Bachire ase Mpaka obweri. banchire. Ee, banchire. Ekero omoimo omogaka agocha koimoka, amang'ana ayio abeire amaya ng'a bono tiga togende tochie korora enka eria. Ee, baikire enka eria, bakorire egekwana. Aba bono ekero bakorwa korwa nka iga, inki babwenerete koimokia gochia? Nonya aria Chinyimbo. chinyimbo. Aba bakoenda komana chiombe kende nkeiyo bakoimokia. Chinyimbo. Chigoti nchiria bakobeka chintambe chikorokwa amamana ng'ombe. Egekorera mokoenda koba obotuko obogima, tari gento mogokora mogasoa moirane. Bono tiga ndarakwe chinyimbo echi iga, inki kiare inki Enyimbo echi ekerengo nigo kiaimokia chia chinyimbo echi? amasikani. Ekero obwate enyimbo koboko, aye bono kwabire omonto omonene bw'amasikani. Ee, tori kogenda namagoko bosa iga. Abakungu nabo ngotwara bare chinyimbo chiabo kobakogenda ase obogeni bwabo. Chinyimbo chi'abakungu chire bosa chitabwati ebakwacha yora. Echi'abasacha nchibwate egesure, chimoti nchiroo bare kobeta nse, chinyimbo nchiroo chiarosirie chibwate egesure igoro omogaka kabetete nse esimisi, ekworokia amasikani na obonene are. Nonya na abagambi baria abakoro bare gotarera esimisi, omogambi okogambera abanto esimisi ebwate egesure igoro aa, etambe iga akobeta nse. Ogoikia ase aka akonyesimisi iga oteba ng'a nkoratimoka ande ake. Ee, bono abagaaka barabwo bakoimokia ne chinyimbo bagenda, abakuati bakoimokia ne chigoti bakobeka embere gochia kobaita, bakoba obotuko obogima. Bono baikire omochie oria, egekwano giakorire, baigwanire, bagenda bono isiko getii. Chiombe nchiare kobiswa buna rero chikobiswa, chiare kobekwa abwo chiria twaigwana. Chiombe ikomi na ibere. Bono aye okomanerwa egento okorenda nebieni, na oria ogokomana nebieni akorenda, ntwabikwana, omaneire nyang'ira, omaneire eyekorokwa nyankomoni, omaneire noria ogoteba namomaneire ebieni buna biokorenda. Eyere nemori, koa kanyancha ng'a neye ekobekwa gochia aa. Eyende nemori eye. Emori eria ekorokwa omobiara teikobarwa. Eyio ekoendera ning'ina yende nemo, Ekoenda teri ning'ina kobarwa. teikobarwa. Rende tata onyore omonto obwate obwate tete amari onsi gose akoenda akune chiria chia chibwate chimori chioka chioka ende nachirochio. Eh, ebieni mbiyo okong'usa rende, osange eria ere kabwate gose ikare nyasamo, nabo okonyetiga na etware amabere tari kosoma. Ng'ombe ki chiarenge koenda? Chiombe chiare kogenda mono chiaberi, chimatororo atarabeka chimori, nkomanwa arenge gochia oo. Chieri nchiare komanwa nyinge, chieri chibachani chigende isato, igo chiagenda chinyinge. Egekora chiombe chitagete chigende chigosarara aria, gose naende chikorigia oboko bonde, momura omwabo omoiseke oyio nere arigerie oboko anywe oo, chino chiare korokwa okoagacha omochie rende. Bono chiombe chiamanirwe, omogaka oyo oikire bwoye aa, oretire chio chiombe. Riria baigwanire, nori bakoenda nyomba bono baite embori, egoree aba- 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 abagaka bakonywa bako. Naende inki bagoitera egoree? Bono okoragera mbuna gogochaka, koragera more motaraigwanana, nabo bakonyenya boka ira, abagaka baria baria, na abagaka ba ba aye kwarigia abagaka bago igaa nabwo bakonyenya embori eria ere igoro ekoreta enene, yakong'ire ebwate oronywe, eh, chintaru chiria chiagoree nchikorokwa oronywe, eyende ebwate orogondo nebwate. Orogondo ndorore. Orogondo toikorora egento buna ebunda ebwate egento igoro Oh, akogenda. aganto karia kare mega. Aganto gose amarionya amerete kogenda iga. Bono eye eye ekonyenywa Mm. ase embori gwantebi, Egoree. ase Tari egore embori boka. egore Eh. eye ekonyenywa, Eh. inki bakorigereria nagore ki ekonyenywa? Egoree ere ekoretwa korwa ebe emwamu ebe embariri, mono mono ekoba embariri. Mm. Gose endabu, gose ere nyamotika, nero bare koreta. Mbare koreta mwamu mono, yaretwa yabekwa. Ero mbare kogania egento keria ng'a negitete gose nebwate orobere, abwo teraikera. Eke nekeria. Because eke bono. Mwaigwananire chiombe irenga totagete? Chiombe twaigwananire ng'a ire gosoa enyomba, chiombe echio chiabekwa ensemo. Bono basoe enyomba, amarwa aterekwe, embori eretwe. Baria batare konywa amarwa rende? Banyenye, batare konywa amarwa chirongori nkorosiwa chiare abwo. Eh. Erongori gose chirongori? Eh? Chirongori. Eh, mboro chikorosiwa inde chinyinga. Bagacha benga tarara iga abwo ntoche nochong'eresera igoro y'obokima, torang'eresera ng'aki gose obokima ng'ai Toraite iga obokima bobe. Ng'ai obokima bwarwerete, bokobekwa ekee, esababu yokoira obokima ngento ki? Toraika abwo. Tobwaterere iga abwo toragende ase omotimo omoke igo. Mwanche morigereria monaenderete koba gokorigereria Ensoko TV, nigo mbegete omogaka Mengo Onyancha oyio ogenderete koba gakong'eresera igoro ng'aki enyangi omogusii yare koba gegokorekana. Twaikire ase ensemo y'okorigereria ng'a ekero bamanire chiombe nkwegwa barenge egore bakoraria ng'a bono baigwananire. Korora ng'a gusii eragera nero yare kobekwa gose ekero mwaigwananire egento gete bwente kwaragera. Moche morigie togende ase omotimoko omoke iga tokoirana, togenderere nomoroberio bw'egekoro giaito, genderera gotorikera chiujumbe, rietera Nyariki Stephen Embunde, eye n'Ensoko TV oboroso bw'omogusii. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani. Tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore. Bwabokire. Bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 078866 6 6 3 gose torikere riuko rie email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebisi yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega ya televishoni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyore ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwate okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'oboonchoreria, Bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'oboonchoreria 0788 66 66 62. I will not let you down. Komorakume nonye nindwe abanto baraake chinkobi. Nabe minister ye chisemi iga, tokabanga chisemi mpaka ense egaaka chinkobi. Erende. Tindi gochia kobaretera obosooku ki morang'e ribaga ri'oborai neira ya Daktari Fred Matiang'i. Total expenditure in the financial year 2026-27 budget is projected at 4 trillion 820.4 billion. Omowaziri Mbadi osomire ebajeti ye chitrilioni inye chinuguta isano na isato y'omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na gatano na rimo emerongo ebere na gatano na kabere. Intwe abategereri na abarigereria, ekero ujumbe eye egoikera abanto bonsi enchera enga buna eye iga nokona-gosemania na abanto koba aware ng'a ntobwenerete totenene tonyare koigerera oboene bwa Okoboria mwanya. kwarure gokobwaterania erigo kiane chisegi chi'egenka orogongo rwa Gusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Bwabokire. Bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani. Tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire. Mbuya mono naende omwanchi omorigereria karibu sana korwa ase omotimoko omoke igo toenderere ase omoroberi bw'ekoro giaito omogaka onyancha konya nigo twatigeire ase ensemo bamanire chiombe basoire bariire ekeriero nki kiare gokorekana. Bono korwa abwo igo bako bagaka aba bachete komana chiombe, igo bakobera nyomba aria, babuta oo mpaka bwa bwakise. Naende chiombe chiria chiamanya koba chiatemwa nabamura baria batato. Na abako baria babakobera chiombe chiria mpaka babaitiria ase baroche ng'a chia chiabwatire orogendo. Chiombe nchiaye nogotema chiatare gotemeka buya, echirochio etarochi abanyene. Bamanya koirana. Omogaka gaikire bwoye aria omanyire chiombe, egento kiare gokorwa bono yare goika ase amatuko atatano igure chiombe chiria ng'a mbuya chire, ime nere ebwate gose ekebera nkere, omanye gotangasa ng'a bono ebinto bitato iraa, bono enyangi nere aa, bora obori, rosia amaemba, asie embare. Embare na obosio botari bonito mono bogosegwa bw'obori, amarwa emekuino, omwanani osoe. Omwanani bono, abamura ba sobo omomura ngocha bare sobo omoiseke, na abamura ba sobo omoiseke bacha, eeri eria bono bamanya gotenenigwa aria, bamanya gotebia ng'a bono nirusia amo yenyene. Bono abamura ba sobo omomura babo amabengereri, baria nabo bakonyenya baire enyama chiria chingiya chibwenerete abageni bakoria. Bamanye korwa oo rende, babasekerere batebe ng'a ninini. Naki omogaka ore bwango iga? Ingere ng'ora ng'ora, bono aba abamura ki aba? Abamura korwa sobo omoimura, na korwa sobo omoiseke. Tari baiseke bare korwana nabamura, na abamura bakorwana ememe. Bare korwana ememe, bagokinana. Eke negento gekworokia ng'a ase obo ase omoiseke oito agosoka, abanto aba mbare chinguru kabisa, na abakong'u bare. Na ase obo omomura ase obo omoiseke ase akorwa, abamura aba na abakong'u bare, noro okorokwa omwanani. Inki bono bakorwanera? Bono nogopimana chinguru, gopimana chinguru ng'a omoiseke oito akorwa na abanto abakong'u gose na abanto amabenga. Ee, nabo bapima ng'a abamura aba bakare amabengerenge. Baminana, baminana, mono mono bare koira abanto abakungu gose abamura bachia babua baria, bamanya konyenya eng'ombe eyio, baria. Bono eng'ombe ekero yanyenyire yarire yaerire, bono egento gekobwatia bono ne omomura ogocha, na abamura baye bamwabo bache bono enyangi ase kobwatana. Bono aa, omobwatani bwa enyangi nabo agotoka, twakwana abanto mbarobwo. Bakoba abanto bakasita. Omosacha oyo okonyuoma akorigia omong'wanso, ere akorokwa omoinati origia omong'wanso, omosubati origia omoimati, omosacha origia omonyarotani, omosubati origia omochiboreri, na omokundekani. Babere abanto saba, aba batato na abake babere saba. Omosacha bono omonyakweboyia esumati. Obeka ekiore, obogoria enguba, obogoria ritimo, enguba enke korwa bw'ekumba nere are kobogoria, obogoria ritimo na enungu na enguba. Nabegete ekebaga kegotanga egoti eria ekiore chi'etuko kogwa, ekebaga ekio gekonyebwatera yakera motwe buya. Ase chi'etuko bono omogaka bw'echa beire engencho eye. Na omoiseke nere nkobeka arenge engobe enene ekorokwa ekurubu, kobeka nobocheere korwa, kobeka nobocheere. Obocheere keri? Obocheere neyanga engobe egosibera enyororo korwa ime, naende echuori eye gochia inchwe arare iga. Ee, bono nere are kobeka bweboire bono omonyoko bwao, obeke arenge nebieti bomotwe. Gekworokia ng'a bono omonto oyo nang'are are gochia konya koumerana nomong'ina. Nere ebinto are kobeka nse aba noyo saba. Bamanya gocha rende abamura ochire na abamura ba sobo, basoa rende basoa nyomba. Omoiseke oyo nere okomwarigania nyomba. Oyo ogochia konyuoma bono ere abekeire aa rinyomba ririndi ribekire esereti ekaretwa ekabekwa oo. Esereti. Omokundekano oyo nkonyenya narenge eng'ondi eye. Eh, ekero agochia kobakundekana. Bono bacha magoroba, omokundekano ere akoba nabarobwo aa. Ntabiki chiare kobochia omokundekane. Mokundekane nomonto ore kobekwa ensemo ase obokori bw'omorobiri. Nomonto okonyora nere oeteire omorobiri eka buna oyo. Agotuba omorobiri buna oyio. Gekogera monto tagochi koba omwalimu onye tarasoma amang'ana y'obwalimu, takonyara gosoma. Gose omoisia otararoka gose omomura bwarokire. Nomonto nere onyomete agaetera ensemo eyio akaba bono omonto ore special. Naende tari banto bande bonsi enyomba nere. Yamanyire ng'a enyomba eye ney'amasese omonto. Ee, oegwe okoboko okwo, abanto baroche, naende amanyekanete ng'a oyo nigo akorokwa omokundekani. Bogirango aanto abwate oyo okorokwa Riange, Obotutu nare korokwa Omao, Omoro narenge bogirango bogirango Maate. Twateba omonto ore korokwa ng'a Arunda narenge Nyaribari, aria Geseri, mosa obo yare, oria kobwatana ne chinyasi. Igo kire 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 enyomba gose abwate abanto bare gokora emeremo eyio, naende bare go nabo okoegwa obosibore orusie omonto onye ebari oreta ase gokundekana enyomba. Nkwabwate obosibore bwao, tari lasima yabe ng'a norie orimo ore ase enyomba eyemo. Bono ekero omonto oyo abwatanigwe nenyancha eye, eng'ondi eria are konyenya, koreta arenge emete etato onyenya nero. Omote oyomo ore korokwa omonabari akari, ekerundu, na esereti, na emuru, nere are kobwatera. Akobwatera ki bono? Eng'ondi eyio are konyenya eria ekero ng'a kwa. Eng'ondi bare konyenya gose embori? Eye ekogenda nomonto okorokwa omochiborere, eng'ondi, yare kobwatania abanto. Egetwanga omokungu obekerwe okoboko okomo, omosacha obekerwe okorio. Bono koraonchoka iga iga okorio kwao nkorokio nare gokare, otebe naye omosacha, inche narete okoboko. Yabwatanigwa, egetwanga keria kegotigara ekero kiabutorwe mochaka kogenda, gwatigara na ekiao, na otigare na ekiao. Iga enchera ende nkobwatanigwa barenge iga. Ee, eng'ondi nere ekobabwatania, na eng'ondi yare konyenya ng'ora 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 yare kotigwa yame gose chikore koora. Naki bare koretera ekerundu, bareta omochie okorokwa omonyaberiakari, bareta na esereti na emurwa. Eyio egoteba ng'a blessings, omonto ochi orande buna esereti na emurwa, ebinto nko nkoba biarenge ebinto bitari biya. Bono ekero amang'ana ayio abeire bono riang'a, mambia oria akoba oyio obwatani botuko, mambia oria akoba obutora. Bono omogoki bokano noaro. Bono botuko eria ekero bakobwatanigwa. Ng'ai bakobwatana rigwe ero? Mwang'ina, Mwang'ina. Igo obotuko obogima korara nkoiyo. Nkware koba oo. Nonya neye ya rero twagenda gekerorano na ebinto binde korara nkoiyo. Bono abamura bono mambia kobogochia gobuchia koba saa ine saa tano, korugerwa bare baragere. Barobwo mbarie embori yabo nchanyenya aria, neye ekobwatania nero oo. Oyo twaroka omochiborere yakoegwa riiyo riria rirabu ri'eng'ondi endabu. Bono Korende omo- omochiborere. Omochiborere Omochiborere are koba omoiseke korwa ase Korwa ensemo omoiseke. korwa sobo omoiseke. Nomonyarotani are korwa sobo omomura. Oo. Omonya Omonyarotani. omonyarotania bono enchera yende naki? Orotanya, tari orotani. Orotanya. Orotanya. Ehe. Omonto ogochia koreta omokungu oyo bono ache gotiga ebitinge. Aria nkomorusia are bwoye ekero abeire omoyaba, amoire mpaka sobo. Sobo bachia konyenya embori. Bamoe ekebwa ekenama arete, chinuga chichie korusigwa ase embori eria, chigocha gotimia ebitinge ne chinkoro chi'obochikari. Tare gochia gotimia ebitinge ataramanya ng'a omogambi mbuya akare, na bunge mbuya ere, bunge eye mbuya abanto abachumbe bagende. Bono okia korera ng'a bono ekero egento mbuya kere, tiga mbeke ebitinge. Obochiborere aende moino airanie eroboti orobe. Eroboti, Eh, abe ng'a Tokona amanyinga, abanyene omoiseke rende abaibori baria baake chinkori batebe, Omoiseke oito nomuya, omosacha nomuya, bono omoiseke oito obeire omokungu, oiboirwe obokungu bwaye. Anyore na tari goika bunge. Tari goika bunge nkoegwa are time rende ng'a nobwoba bwarenge, omogambi airogetwe ng'aki yarenge, eganyete. Onye egosangi teiyo, omoiseke oriria akoirana. Tari gocha agocha atebie ng'ina ng'a mama, ng'ina agotebia tari ise, na iso teiyo. Amanye ng'a omochie gocha korwa ekegutu, na baria batebire inde ntogotiga ng'ombe eye chisibire, bagende bae chiombe chiabo korwa aria baire. Oboko obwo omoiseke arigie oboko obo. Bono oboko borobwo bwabeire, nki gekoba gochia bosio? Bono gochia bosio egekoba bono. Omoiseke oria akoirana, na akamura karia omomura oria bw'orokani, nere okomokoba bono mpaka sobo. Sobo embori enyenyene, chinuga chigosibwa chigocha goeta ebitinga ime ne chinkeri, ache nochichio nekwenda abegete ireko, na obosie. Omokungu omoisia nere okomobogoreria enyama eria, bache mpaka sobo, bache mpaka sobo igaa. Bono naende ekero baikire sobo, mambia naende, bono abagaaka nkomenda bare bachie komotinyia, naende omoisia oria nere okomwarikia, aruge embori yane enyuge ere, nere twatebire korigereria ng'a bono mbuya egitete, mbuya ebwate orobebe. Omokungu oyio buna aruge obokima na enyongo bare korugera, ogenda tumbo, otegerera. Abagaaka bono buna bagochaka koragera aa, bakona gwatora erieta, inki omonto tokomoroka? tariancha, Nyangweso tokomoroka tariancha, Mbosibori tokomoroka aiririatere abwo, arue ere iga aria bono arue iga aria ase ebise esumi, agende igoro ase abakungu bakare, abasacha ere. Bateba ng'a ama bono okoiborwa nokuya, kwabeka abakungu rungu y'abasacha ere, bono oria obeire omokungu, etinga obekire, ekwende yabekirwe entago embariri. Amaraba are gokunywa are entaga embariri. Etinga nkwabirora bori? Etinga nimbiroche, nonye nonye mwanyagetinga eritechi mbuya aria manga. Ee, chinkere chiria bono nse obo chigochia Nonye ndiri iga iga nabibwane. gocha gotimia iga aria. Bono ekero atimirie bono, obeire omokungu. Omoiseke oria nairanetie eripoti gochia aria, bono obokima ngocha. Bono obokima obo bware gocha korwa ase ensemo y'omoiseke, mbokima bwarenge ng'encho ki? Nigo bware korwa obokima bw'obori bokobekwa ekee, ekee ekenene ki'obogeni, tari ekee geke. Abaiseke bamanye embori amo na banyonyi korwa aria ase obomoiseke. Yakarangerwa. Aya, yarusigwa amaroka, ntanogana chinyama Eh, chia barusia amaranda. Yarusia, bamanya konyumumeka yacha bakara. Ng'ina omomura nere ogotoora omokungu omosubati oyo otwegete obokima, nere okomotoora. Onye kare omorege gose tari chinguru, oyo okomotoora bono oyo akomotoora babere mokamura omwabo amotoore, baire nyomba. Omogaka rende noyo aganyete. Abeke obokima boria na enyama abutore embese, abe naigure obokima mboyete. Enyama eye embese nkomera are. Ee, nkorua ebuya arenge embese. Nkeongo ki rende are are kobutera? Igo are kobutera. Enyama eria buna yonsi enyama nere okorora engiya ase ere engiya emesete gose nagatinya okorusia. Gwatongeria ase echumbi ere kwaruta monwe. Kwabeka obokima oboria kwarora omogaka bono nere okorusia. Ache abokune iga anyore bore bore ekeni. Bore ekeni bono nigo bagoteba ng'a abanto baria na erieta eri twatebete ogochanchi makori gwachanchimeti buya, twarugire obokima obobese korora yana ancha aye. Bono aba bacha bakorugera obokima obo aba baragere, na embori eye barugere obokima bwe chibando barie, barie obokima obwo borusigwe obotigwe abwo, bairanie eripoti rende buna ochikori buna ende buya. Obwo nobokima obotang'ani. Obotang'ani. Omonto okoria obokima obotang'ani, omonto omotang'ani bwateba ninse Ise, na ng'ina. Nonye mbamura bamino nabo bakorora. Nabo bakorora, lakini lakini oyo onyomete tari koria. Tari kobokuna. Okay. Tari kobokuna ere. Obokima bwa kabere. Obwa kabere bono obochie borengete omomura oria. Naende ng'ai bokorwa bono obokima obwa Sobo kabere? omoiseke. Naende nsobo omoiseke. Ee, naende bakorwa Mbokima. baria baboreta baboreta obokima bw'obori, tari bw'abanto. Obokima bw'obori. Naende baimoki naende enyama. Naende nenyama bakaraa. Bono oyocha koria ning'o? Bono omomura oyo na abasani baye abamura barichete omwanani bakamincha abamura chinchimeni na bakoragera bono aa, na abanto bonsi bono nkoragera bare omochie aa. Bono oboko bwabeire. Bono ekee eke iga bagokeirania bosa. Aya, kobekire chi oborimi bwairanwa ne nekee. Engencho yende yokobeka obori ninki? Inki tokobekera obori korwa iga iga? Egento gekorokwa ng'a okoerera rende, ekenge ekoirana bosa, na obotaka mogotiga goeterania endagera eye. Naende oria naragende amente obori boria boke, naende aruge obokima bonde gocha bokong'u mbuya. Obe, bono obokima obotang'ani borwe korwa bwende iga aria amoiranerie obori boria. Obori boria naende nabo akoenda aruge naende aborete Nabo gocha. akoenda amente boke, mbori goisana borarugwe mpaka obokima boisane, nabo akomenta boke. Obokima bware korwa bw'obori, na amaemba abekire omanyire. Bono ase ekegusii kia bono iga, omosacha nanyuomete estyle eye tokonyuoma akwarete omorugi, mwanya komenya nere mwanya komenya nere, ebahati embe omosacha osirire. Niga neri chifamiri echi ibere maybe nabo chikwomerana, chitebani ng'a bono totagete mong'a mwakane chiombe. Obokima obo iga, obokima mbore gwantebia, bwa omomura acha koria, ng'ai bocha kogenda? Bono abamura amo mbaiyo, naende omonto oria ase ekegusii tari gotuburwa, koegwa arenge omonto ore komorenda. Bamura bamwabo mbarabwo nabo bakorara. Bono iga. Ee, bamura nabo bakorara. Bono iga. Ee, nkori bare. Lakini rende, Eh. ero ntori gotebi monto ng'a nyarebe naye gokorenda omochie. Engima komateba. Motebe motigerie omwana ase omochie. Nabo bagoteba twagotigeire Yesu, nabo nkorora Yesu agoteba. Eh. Bono nkwarora abatango ime. Eh, bono bono Yeso tiaba omosacha ogo. Ee. Mhm. Ee. Agotang'ane. Ee. Ekento nkere gochikia abana, ekero omonto asirire okunigwa obokima, keri nge keri nkeri ngento ki? Eri nogotoroba Naki ogotoroba kware gokorwa? Nkebwate eprocess yaye, omokungu amochere omosacha. Ekenene ekenene omokungu are komorosia omosacha nokogenda isiko. Ochire isiko y'enyomo. Gose abwate omogambi nokoboko ekero bakwomana. Egento eke gesoke esa esa eseramana. Bagoteba egento eke mpaka ogende ase ime orete eng'ombe. Keria kere ekenene na eng'ombe okoreta. Buna ekio bono okebwata omogambi neko na eng'ombe okoreta. Okwo nogotoroba kore. Ase igo omosacha oyo okure, omokungu obo atanchaine, abanto bagoteba ng'a bono amaragereri ngocha koba are ase abana b'omokungu oyo. Omokungu oyo bono tiga ekanye, aruge obokima, atonie omosori iga, akunie omogaka oye iga atwite. Gose ekoba ng'a naki twanchanire totaragenda amatuko. Akune, akune, akune obokima. Koruga, omogaka oria nesanduki yaye. Erio omogaka oye akwete. Ee, akwete. Namoramete akamokorera amamocho. Mbaetanete osirire lakini konya mbaraberana. Konya mbaraberana. Obokima bokai bakorugera, obokima bakorugera mwaye gaiga. Bakoruga mwaye. Bokima ki? Obokima bware kobwatania abanto nobwoba. Ehe. Akunie omosori. Akunie omosori amokunie. Amokunia. Amokunie ebikoba iga. Ehe. Omanyete tari mosacha oria ogocha korwa mosacha komoria ebirero. Ehe. Abanto mbara barabeke ring'ana risareke, barore ng'a ebinto biria mbiakoreka. Ehe. Setani oisaneka igo. Ekero amokunirie. Bono rende oteba ng'a. Nere abeke monwe gose atugute. Asangire. Ere nere ogotanga kobeka omanye komokuna. Ere tari kobeka Omosubati nere ogotanga na kobeka omanye komokuna. Omanye tari gocha komokuna bono naende tari gocha korusia aria abeke monwe. Okay. Nyomba ya omogusii. Ogotorwa nkobwate eraini yaye entambe entambe entambe. Eh, ntoche torigererie ase enchera ya ogotoroba. Bono toiranete abwo ase enyangi ekero eproducer yane aendete konya komonyera ng'a chinse chiendete kominyokia. Ekero tore ase enyangi eye iga y'omogusii, enyangi eye y'omogusii ya bono iga, eri kwang'erete nengaki eria ya kare, ekero ero inche bono ase ogokenda gose bacha banyomana na banyomana gose na ekanisa baira chiombe, baira obokima, igo mwachakire kwenda ase enyomo. Gokoera bono iga, omogusii ochengirie enchera eria ya okobetereria kwarenge ng'a kwabetereria ng'a mbwente ko omonyaroka gete nere mbwente koira. Rero binto ebi mbiyo. Nabo togwanchera nomogaka mengo. Inki kiachenchirie korwa ege enyangi eria yaito tware gokora eria omogusi eria enkoro? Ne chinyangi echi chia bono iga chiabwatanire, rero siku hizi egekristo, bagakora egekristo enusu, bakora egekoro enusu, bamanya tena enyangi yabeire. Neba na egekristo, naende chiombe nkwakanwa chire. Inki giachenchirie omogusii? Inki omogusii twarurete enchera eria yaito tware gokora ebinto, twachire kobwatia ebinto bono bia abasongo? Enchera eria enkoro Ritang'ani tokorateba ng'a omorweri bw'enywomo oro noyomo, noyomo ore. Abasongo bagoteba ng'a marriage act is one. Tichiri ibere. Engencho twatigire namachiko y'omogusii otigire aya aye. Oretire aya amachiko ya abanto abarabu onye obekire oo. Ayande oretire aya abogere obekire oo. Omanye goteba ng'a nkogenderera are. Igo amachiko aria Nyasaye anchete aria buna tware naro Nyasaye anchete. Eyio etafauti ere oo nere naki banto aba ba bono mbari besike buna baria ba bono. Bono tobwate yaburirie already. Enyangi enyangi egekoro nero ritang'ani tora toracha toracha ko torabeka bono enyangi egekoro teiyo twagire na enyangi egekoro teri gokora aba Enyangi enchenu ero ntobwate. Enyangi enchenu nero. Enchenu, are you sure? Enyangi enchenu, ekero ng'ente enchenu emineti na enyangi y'ekanisa. That one we call it an organized marriage because we don't have persons who can perform that. Bono igo egento nkere kwageranirie magega, omochiborere oyo igo ore koenana egento eke iga yamineti na omoiseke oyo iga ore konywa mpaka abe omoekungi, Na virgin. mpaka are koba omoekungi. Yes. And the man is the one who opens her virginity. Parents of the girl ba club. Koirana egesongo. Bobe. Yonsi neruga. Titogo ekero tochi gokorana omoroberio oyo iga, ase egetinga eke kiarenge amagoro iga iga, egetinga eke geakobekerwa amagoro, inki kiarenge eng'encho yaye nereri? Narora abang'ina mbare abang'ina mbare baka bono iga abagotu, lakini babwate egetinga eke kia amagoro. Nekemo egekworokia ng'a omonto oyo onyuomire. Abagiriama bare gosaraga omonto chimbota. Omonto onyuomirwe agosoa chimbota. Bagoetanchera omonto are koyia ororo ng'a omonto oyo ekemanyererio kiabwate chimbota nekio nonya na abatugeni aba goika barenge chimbota. Nomogusii, omogusii negetinge. Chikanisa chiachire chiareta chibete, abaisraeli nkorenge ntori kobeka bete. Nkobeka bare rero, nkobeka bare. Omosacha okobeka gose nomosubati? Bonsi obakobekerana, nkobeka bare. Raire engaki ntarigereria enyomo y'enyangi. Korigereria ekamera yago gari, nki orasemie omogusii oria okorigereretie isiko ogoteba ng'a chinyangi chi'egekorwa nchibwenereti koba chikobwatigwa naende enchera ende teiyo Omogusii abwenerete koba gakoenderera koba gakorigereria chinchera chi'okwebwatanania namang'ana aria egekoro y'omogusii na kogenda ne chinchera echi chionsi pi twanyare koba togweta korwa twachagete ase omoroberi gokorigereria ase ekamera eria yao. Inche ndatebe ng'a Nyasae natobangete buna tokomenya ense eye, naende akaigora enyancha echi buna chigokorwa, naende nabo achianchete. Bono egento tware goteba nkeri ng'a, nonya ntogochi gochikerania boronge buna chitakeire gokorwa, tiga abanto babe abekungi, abanto babe abesiki, erinde ekero abanto besigete omochie abanto bagosarara. Ase abanto batesigeti, banto mbari gosarara. Ase amache aya are omonto gocharangia omonto, naende na abana abagotwara heri afya embe, bagotwara obogima obobe, mbari koba kieni buya ase ogocharanga ase ogocharangia kore. Igo tiga to. Ring'ana riao ri'omweri gochia rigokwania babere togokorera ase omoroberi rituko ria rero. Ring'ana riao nomweri ngoteba ng'a abanto minto mwanyagetinge omogusia ase mwaika, ensoko tibi negento ekiya gekokendia erang'o, amache ensoko nagokendia erang'o, agokia amato ase ogotegerera, na amaiso ase okorigereria, tiga toirane ekegusii giaito naende togesike. Amaiga aragende ase omonto okorokwa ng'a Marabu korwa Bogitutu isecha aaria, Abigaili, Abigaili korwa Bonchari, Hasani Ombaki korwa Itibo, Lois Moti korwa Chwera Maata aaria, Santima korwa Kegogi, omonto okorokwa ng'a Peter, Peter Ogwankwa korwa Jonesia Pima korwa aaria Eteri, naye natebire mbuya mono, na omonto onde bw'omoiso okorokwa ng'a Erasto, Erasto Nyaega, naye nagokwanire mono korwa ase ekenyoro keria kiao okona-gotora echaye. Ere ndoche okarigete elisiti omwaka naende goika ase ewiki ende okoba chingaki chiaminyokiri, tiga tobutorere omoroberi bwe rituko ria rero gaiga. Mwanche omorigereria, abwo nabo togoikeria omoerio bwe rituko ria rero ase omoroberi bw'enyangi y'omogusii, goika naende ase ewiki ende ekero torache koba tokorigereria ekeng'ese kende kwemanya naki omogusii agenderete koba akagosuka. Egento nkere nasomire nangeri na abwo kare egento kiare kobekwa Esegi enene ase omogusii nokwerekia na omoiseke nigo are omwekungi. Rieta riane Eric Stephen Embunde, mbuya mono baria batorikire chiujumbe rituko ria rero okoba chinsa chiatominyokiri amashabiki onsi pi agotegerera omoroberio na koyorigereria omoroberi bw'egekoro giaito nigo amaiga aito akoenda. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani. Tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore. Bwabo. Eye n'Ensoko TV.